Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ kä jɛn thaak mɛ. Lɛr nhiam ban liŋ gua̱a̱th mɛ. Tëëkɛ ja̱th mɛ ca kɛp kä Nimule ɛ kumɛ SSPDF ala dec ni South Sudan. Ala ja̱th mɔ kan kɛ jɛ rɛy wec kä Uganda ca kul nɔŋ rɛy wec kä South Sudan ci ti mɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö duŋ ja̱th kɛ ca riɛk. Wa ja̱th mɔ ca jɛ kan ca jɛ kɛp kä Nimule, ja̱th jɛn wëë rɛy wec kä Juba ca kɛp ca ja̱th ca jɛ thim. Ɛn ja̱th mɔ wa jɛn cɛ ro̱ŋ kɔ dee naŋ rɛy wec kɔ ja̱th mɛ jiäk wa jɛn cɛ expire. Kä jɛn bä ca jɛ lium kɛ chemical ti go̱o̱l. Nɛmɔ ca guic jɛn wä dɔ̱ŋ dɛr wä yari kuak tin kɔn ti la thurbiɛli in South Sudan. Kɛn ti diaal kɔn tin use kɛ kɛ ja̱th. Ce̱tkɛ wä dɔ̱ŋ dɛr na dɛr kɛ waŋ kɛn diaal tɔn mi ca thɛm ca jɛ gɛn wä cɛ ro̱ŋ kɔ dɛw rɛy wec. Ɛn tɛmɛ ca jɛ luɔ jɔk, ca jɛ luɔ kä Uganda. Ɛn ja̱th mɔni puɔ̱nydɛ jɛ mi ca lat ni lätdɛ company ni kiɛn kɛn company ji̱ Uganda. A lo kuɛl la duŋ trader ri lo dee kɛn kulɛ kɔak kä South Sudan kɔ dɛr kɛ kulɛ nɔŋ benefit. Ba tɛcɛ kɛn kan ja̱th mɔ kan nhɔk wɛ. Lɛr diɛn ba liŋ gua̱a̱th mɛ ala kumɛ South Sudan cɛ governor ri diaal kɛ state ni da̱ŋ wäl. Go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn dee kɛ wä rɛy wec kä Juba. Ca kɛ cɔl kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn governor kiɛ kua̱r state ni diaal la state ni da̱ŋ wäl kä South Sudan. Kɛn ɛ kua̱r administrative area ni da̱ŋ diɔ̱k. Ca kɛ cɔl ɛn ɣöö bikɛ yek cop rɛy wec kä South Sudan. Ɛn mɛn wä kɛn lɛl wi̱n mi kuac kɛ jɛ. Ban mɛn guic kɛ ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱ dan ɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö la Kiir Mayardit guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ tek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn thur in kɔn tin kua post tin car nɛn kɛn diaal. Riwdiɛn cikɛ nyiŋ, cikɛ thun kɛ thun ti ci expire kiɛ ti ci wä dated photos kɛn ti kɔn in ci kɔn than in nɛn. So jɛn ɣöö guic jɛ ɛn ɣöö ti riɛk tëë thi̱n, dɔ̱ŋ kɔn in tin bee bi kɛn announce kɛ mi naan a tuɔɔk kɛ ɣöö Kiir Mayardit ka̱n ni nɛn. Ɛn mi dɔ̱ŋ bɛ ruac a wäär ni mɛ, duundɛ ŋuɔ̱t thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛ kui̱dɛ. Jɛn ɣöö cakɛ cɔl kɛn governor diaal bikɛ wä rɛy wec kä Juba, diɛw jɛ bikɛ cop run kɔn walɛ cäŋ 19 kä pay dhieec ruɔ̱n 2025. Kuac kɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ mi kɛ nɛy ti mal cop kiɛ ci kɛn bi cop. Ɛnɔ, ban mɛn thi̱n cakɛ cɔl. Ɛn mɛ dɛr a jɔw mi dee ŋa̱c ni diaal kɔn liɛŋ lɛr gua̱th ɛmɛ. Lɛr diɛn banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ la SSPDF officer cɛ wut näk rɛy wec kä Rumbek. Ɛn wut ɛmɔ mi cɔal i̱ SSPDF officer ɛmɔ kɛ dec ni ja̱a̱n. Jɛn cɛ wä rɛy wec kä North Bahr el Ghazal. Cu wut jäŋ cu jɛ wä näk ɛn wi̱n mi kä Rumbek. Ɛnɔ, kiɛ cɛ jɛ wä näk kä, wa wee näk kä Rumbek kɛ wä jɛn kä North Bahr el Ghazal. Ɛnɔ. Wa mi cɛ wut mɔ näk, wa mɛ näk wut mɔ, wut jäŋ kɛn mɔ. Wa wut jäŋ kɛn mɔ, wa jɛn i̱ cɛ ciekdɛ, ca ciekdɛ ya näk jɛn wut mɔ. Wa cɛ wut mɔ, cɛ nɛy da̱ŋ rɛw cɛ kä bar. But mɛn thi̱n, nɛy ti kɔn näk ɛ, wa ci jɛn wut da̱a̱n näk ciekdɛ puɔ̱nydɛ. Ciekdɛ näk ɛ rar diɛn mi ca yiɛn kä thi̱n jɛn. Duundɛ kɛ mar wut mɔ kɛn ram da̱a̱n te kä thi̱n jɛn. Cɛ ram mɔ cɛ jɛ näk, cɛ nɛy rɛw cɛ kä bar, ba ram kɛl jɛn ji̱ tɛth niɛn ɔ. Mi nyuɔth ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ näk kɛ rɔ̱diɛn, nɔmɔ ni ɛ riɛk mi dee kɔn a liŋ. Lɔ̱diɛn gua̱a̱th mi dee kɔn nyɔk, jɛn rɛy wec ja̱a̱n bä ca lɔr ca nɛ ŋuan nyɔk kɛ mi nak kɛ kɛ Kamsi community kä Dinka, kä na Kok Dinka, kɛ Dinka Kok, la Korean mi ci tuɔɔk, wa ca nɛy da̱ŋ ŋuan näk kɛ nɛy 16. Ti ca nyɔk mi mɔyɛ kɛ buɔ̱ɔ̱n ŋäc kɔn ɛ Korean kɛn kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛ wä nhial luŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi nyi̱n kɛ kam ni kiɛn. Ɛn mɔ mi di thi̱n. Lɛr diɛn ban nyɔk mi kuɛn kɔn gua̱a̱th mi ɛ duŋ Mayom County kä Unity State. Cɔl kɛn kumɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ SSPDF ni ɣöö dee SSPDF dee kä deploy. Dee kɛ lath kä kɛɛdiɛn kɛ kumɛ la Nuääri kɛn ja̱a̱ŋ dee kɛɛdiɛn dee jɛ moc kɛ SSPDF ko ci ja̱a̱ŋ kɛn dee lɛ la wä kä Mayom County wä kɛ wä kɛn gɛt. Kä ci Nuääri kɛn dee lɛ la jiɛn bä wä kɛn kä Warrap kä Ruweng Administrative Area. Lɛl kɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ lɛl kɛn la wä gɛt dee kɛ cuari kɛn gua̱a̱th mɔ SSPDF. Mɛn ca ku lat luŋ gua̱a̱th mɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ dee lath gua̱a̱th mɔ kam ja̱a̱ŋ kɛ Rubkona County. Cikɛ mëë tuɔɔk mëë dan ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy ti ŋuan luŋ ca kɛ näk kä jɛn wi̱cɛ dan ci kɔn liŋ ka Bi̱em Nɔm. Ɛnɔnɔ, mëë ci kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn guɔ̱mɔ kɛ li̱w ci kɛn dup. Mëë kɛn ku lat gua̱a̱th mɛ kɛn ti kɔn ti la ji̱ SSPDF kiɛ kumɛ Kiir. Kɛ duɔ̱p dan ca thiec kɛ jɛn ɣöö dee kɛn deployment dee kɛn la̱t. Ɛ kɛn ni thilɛ kɛ yio̱w kiɛ bɛt jɛn bi kɛn kɛ, bi kɛn dee ni SSPDF kɛn kɛ deploy kɛ jɛ. So jɔw mɛ mi di thi̱n, mi ci kɛn lat in kumɛ. Kual kui̱c ni ɣöö ŋum bi tuɔɔk nhiam. Ko ɛn tɛmɛ kɛn ko̱r thi̱n ɔnɔ. La ni ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ kɛnɛ SSPDF function bä la kɛnɛ mät bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ ma guäth kɔn ti kɛ thi̱n kä Mayom. A jɛn kual go̱r ni wä tɛm dee moc kɛ pek kɛ wä dee ni ti kɔn ti la di̱c ni SSPDF dee kɛ cuɔ̱ŋ kiɛ dee tin cual kɛ National Force. Ala go̱r kɛ ni National Force, by the way, la Unified Force kɛn ti kɔn go̱r kɛ dee te lät kɛ ci kɛ na dee la däk. Jɔw mɛ jɛn dan go̱r dee nyuak yɛ kɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci lɛr bin kɛ jɛ. Di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cu guäth ni tin go̱r kɔn kɛn dee kɛ ɣöö thi̱n. Mɛn jɔak Kiir Mayardit guiy jɛn ɣöö cɛ tëk. Ɛni bia tek mal ban jɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.